كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цхьа хаттар дара, цӀийндас бах шен зудчуьнга, айхьа лаха а лехча шен зуда ца ялехьа, ша къинтӀера вер вац. ТӀаккха ялсамане хир яц цунах лаьцна алахьара иза. И вообще къизалла ю зудчуьнга хӀусамнана лаха бохуш долу хӀума. Иза цхьа а къинтӀера вала а, ца вала а иза цигахь цхьа а хӀума хийцалуш хӀума дац, хӀунда аьлча зудчун обязанностех дац иза кхунна хӀусамнана лахар. Мелхо а зудчуьнга хӀусамнана лаха бахар иза дика дац. Иштта эмгаралла йолуш ревность йолу зудчуьнга цу тӀе кхин а кхунна зуда а лехийча, иза ма гуттар а дона, гена даьлла гӀуллакх ду. ТӀаккха хӀусамда шен зуда езаш варахьа, и ву и хӀусамнана шен лаха езаш верг. ХӀусамнана яц, цунна обязанность юкъа догӀуш дац иза, хӀусамнана хӀокхунна лахар. Цундела и къинтӀера валар, ца валар, ялсамане хир яц бохура, ялсамане АллахӀа луш ю иза, вай дӀасаоьхуш яц. Цундела иза нийса дац, цо бохуш дерг нийса дац. Ша лаха еза шен хӀусамнана.